Sebelah kanan. Gini bagus right. Padat. Dia kuat semua tadi. Ini stabil, right and terat. Bagian bagus ini. Keras dia. Okey. Selesai tinggal masangkan. Kalipat tak bunyi dah. Okey, alhamdulillah ni sebelah kanan dah siap masang perbaikan. Tuh, padat dia. Tadi tak. Okey, alhamdulillah saya tak lanjut sebelah kiri. Alhamdulillah saya sebelah kanan semua. Perbaikan kaki, suara bunyi hilang. Okey, tinggal masang sebelah kiri. Alhamdulillah ni sebelah kiri. Rem bagus ini, tarik ini, rem link stabil padat, rem padat. Gini bagus, tarik padat. Ini bagian yang bagus. Tuh, keras dia. Dari tadi layu. Okey, alhamdulillah saya sebelah kiri. Dah. Okey, alhamdulillah ni sebelah kiri dah siap masang perbaikan semua kaki mobil. Tuh, hilang tadi bunyi tak. Okey, selesai. Alhamdulillah. Sekarang penyakit mobil hilang. Senyap. Hilang.